A. Ay ko. Ayun. A. Next. Next. C. A. Ay. R. C. C. V. L. L. A. L. D. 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 Eh? Upo tayo, i-plant ko na yung bang. I. Iikot eh. M. I. R. R. Bawa ko. Ayusin mo yung sulat mo, ah. E. E. G. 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 Tuldok. G. Hanggang sa blue. Oh. Sa red. Mama. Red. Mama. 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 Nasi tuk-tuk yun. Sa apo. Oh, sige, inaayos mo siya. Mama, kiyo tayo ko. Taya ka. G. A. Mama, tito tayo. Oh, sige Mama. na. Happy birthday. Oh, sige na. Kandi mama, suka ko. Okay, letter A. Tapo isa tapon. Tumakbo. Ay, apo. Sige na. Sige na para Mama, matapos na. ako isa pang isa to. Mama, sukat ni ako bahay doon. Nagsulat ka ng bahay. Oo. Oh, sige na gano'n. Ay, oo, may pintuan yung bahay mo. Ito, Ano yung pintuan? Ah, sige na, ituloy mo na yon. Mama, Oh. mama, Oh. mama. Mama, 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 5, 4. Ah, sige, ito na, ituloy mo na. Chichi na sila. L. Hawakan mo yung papel mo para hindi liparin. D. C muna. H. Anong letter yan? Ah, Tapos na? ayaw mo. Ayaw mo?